Loron 24 fulan Outubru, proklama ona iha rezolusaun 3038, no adota iha Asembleia Jerál ONU nian iha loron 19 fulan Dezembru tinan 1972, nu'udar Loron Mundiál Informasaun ba Dezenvolvimentu. Loron ne'e nu'udar resposta ba rekoñesimentu importánsia informasaun no estatístika iha esforsu dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál iha mundu tomak no mós kontribui ba kooperasaun internasionál, liuliu kona-ba aumentu kresimentu ekonómiku, inkluzaun sosiál no halakon pobreza. Papél husi teknolojia foun sira mós bele sai fatór ida hodi halibur no hamenus dezigualdade sira entre ema. Iha prosesu dezenvolvimentu no konstrusaun Estadu Timor-Leste, atu asegura objetivu Estadu no implementa polítika públika, informasaun nu'udar elementu importante ida no garantidu iha Konstituisaun. Maske nune'e, to'o ohin loron, protagonista informasaun sira, liuliu plataforma média sira, saida mak halo ona hodi kontribui, dezafiu saida mak hasoru, no saida mak presiza hadi'a hodi garante informasaun ida kualidade no rigór ba interese públiku no Estadu. Tuirmai ita akompaña hanoin no perspetiva sira tuirmai. Timor-Leste nia progresu dezenvolvimentu média no jornalista buras tebes iha tinan sira ikus, tanba númeru jornalista barak, ema nia nesesidade atu asesu ba informasaun mós barak, entaun ita haree ema barak mós interese atu harii meius komunikasaun sosiál. Haree de'it husi nia papél média mak nu'udar informadór, nu'udar edukadór, nu'udar kontroladór no divertedór. Meius komunikasaun sosiál kontribui ba peran ka papél haat ne'e, ya. Ita haree husi aspetu rezultadu husi papél haat ne'e, iha aspetu sosiál. Ita haree média kontribui maka'as tebes iha prosesu forma opiniaun públiku, iha prosesu atu oinsá halo interasaun entre povu ho governante, liuhusi komunikasaun, no mós interasaun entre governante sira ho povu sira. Ita haree nia aspetu pozitivu mak ita haree ema hotu-hotu iha biban atu ko'alia sai saida mak sira hakarak. Papél média, jornalista sira-nia servisu importante tebes, oinsá atu bele mantein kobertura kona-ba asuntu ekonomia ou problema sosiál sira ne'ebé maka Timor-Leste frekuenta. Por ezemplu, ita haree husi aspetu dezenvolvimentu ekonómiku, papél média importante oinsá bele atualiza nafatin kona-ba prosesu tomak ne'ebé maka Estadu ne'e halo, partikularmente ba setór ekonomia iha rai-laran, tanba jornalista ka média sira bele kontinua atualiza desizaun ka polítika sira husi governu nian, para sira bele hola medida kona-ba atividade negósiu ka atividade komersiál sira ne'ebé maka Estadu ne'e iha, para oinsá bele halo mudansa, bele transforma mentalidade mós husi komunidade sira-ne'e, para oinsá bele aposta ba sira-ninia produtividade ka sira-ninia vontade oinsá atu bele kontribui ba prosesu dezenvolvimentu iha setór ekonomia no sosiál ne'e. Média ninia kontribuisaun ne'e maka'as tebetebes, i di'ak tebetebes, tanba ho média maka sosiedade tomak bele hatene dezenvolvimentu saida mak iha iha setór oioin. Média, se média ne'e mak la iha, maka informasaun sira ne'ebé mak iha la bá to'o iha sosiedade nia tilun, la bá to'o iha sosiedade sira-nia oin. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak iha era ida globalizasaun ida hanesan ne'e, média ninia papél ne'e importante tebetebes hodi hatutan lian ba iha sosiedade. Média hanesan instrumentu ne'ebé sai konektór entre baze ho desizór polítika sira. Tanba ida-ne'e, média ajuda atu bele transmite polítika sira ekonomia nian ba to'o iha baze, no mós transmite mós saida mak akontese iha baze mai iha nasionál. Primeiru ita haree, se ita haree kona-ba dezafiu asesu ba informasaun, baze legál la iha problema. Tanba ita-nia lei komunikasaun sosiál ne'e terbaik. Di'ak liu iha Aziátiku. Di'ak liu mós iha Ázia. Terbaik. Ita iha tiha ona instituisaun sira ne'ebé bele reforsa liberdade de imprensa ne'e. Iha ona Konsellu de Imprensa. Ita iha ona asosiasaun jornalista rua, iha tan tolu tan tiha ona. Iha tan haat asosiasaun rádiu komunidade mós iha tiha ona. Sei iha tan inisiativa atu harii asosiasaun jornalista feto. Ya, ida-ne'e instituisaun sira ne'ebé bele kontribui atu haburas asesu informasaun ba jornalista sira. Buat ne'ebé mak ita sei hasoru mak entendimentu. Loos ka lae, autoridade sira kona-ba saida mak asesu informasaun. Saida mak asesu informasaun livre. Saida mak liberdade de imprensa. Ya, ida-ne'e mak seidauk tanba ita rekoñese ita-nia frekuénsia atu halo sosializasaun, sensibilizasaun, ita-nia lei komunikasaun sosiál ba autoridade sira sei menus, loos ka lae. Ita-nia komunidade média de'it la preokupa atu entende konteúdu husi lei meius komunikasaun sosiál. Até kódigu étika jornalista, se ita haruka ema ida hamriik haruka temi kódigu étika jornalista hira? La hatene. Ora, agora ita iha 10 ou 12, temi la hatene. Númeru 1, 2, 3 la hatene. Nem ke jornalista júnior to'o senior. Entaun, ho nune'e, liberdade de imprensa, liberdade de asesu informasaun ne'ebé odamatan nakloke hela, jornalista sira mak la konsege uza liberdade de imprensa ne'e, asesu informasaun ne'e. Ida tanba ohin ita-nia autoridade sira seidauk entende, segundu tanba jornalista rasik seidauk entende saida mak asesu informasaun livre. Prinsípiu sé mak ó, loos ka lae? Sé mak ó, loos ona. Ó tenke rekoñese kódigu étiku, prontu simu vítima tolu. Loos ona. Ó ida-ne'e ó konsistente, hala'o ona profisaun didi'ak, tuir regra sira iha kantor laran, tuir prosesu no mekanizmu servisu iha redasaun, até produsaun, atu notísia to'o tiha públiku nia matan, públiku nia tilun, loos ka lae, públiku nia saida, rona, lee, loos ka lae, no haree. Informasaun ne'ebé kualidade bele hasa'e konsiénsia no koñesimentu públiku kona-ba importánsia husi informasaun, dadus no estatístika iha dezenvolvimentu sosiál no ekonómiku. Informasaun ne'ebé loos no akuradu bele influensia desizaun polítika no sai kontrolu ba implementasaun polítika públika sira. Informasaun ne'ebé rigór no konfiavel bele apoia transparénsia iha utilizasaun rekursu dezenvolvimentu no akontabilidade iha implementasaun programa dezenvolvimentu. To'o iha faze ida, kompeténsia intelektuál, profisionál, tékniku no kualidade morál husi promotór no protagonista informasaun sira importante no atualizadu nafatin tuir evolusaun. Entidade hotu nia apoiu no kolaborasaun liuhusi fasilita informasaun bele promove demokrasia no pluralizmu iha hanoin no asaun hodi garante dezenvolvimentu ne'ebé sustentável no inkluzivu.